Elias Pahag. Gamayan ni mong problema mo. Alin, ma'am, be? Buhat yung kani. Alin, ma'am, Wala alin, pa ma'am. rin mong problema, ay. Sige, ma'am, aling mama. Hala, kuya, full storage na. Salamat, kuya. Thank you, kayo. Ay, ma'am. Wala ba na yung nag-ingon ganina, pre, nga nanagan pa yung bana? Money. Ay, dili ni ma'am. Ay, okay. Pansa? Apilo ni mo mong mama. Katudong Maturo nakagrim. ko niya sa imong mama, ha? Maturo ko kay mama. Yes, ma'am, salam. Okay lang ka? Okay lang, tagadira ka sa Jensen. As in, salamat kayo sa pag-adto karong gagabi mo na. Ano na, si Moto, pre. Pre, hugot kayo ginaksam. Ano, si nanay, nagselo si nanay. Nagselo si Oo. nanay. Muna, dili naman ay muhawa ang bibi. Bitaw, salamat kasi Ma'am. God bless always, ma'am, ha? Amping kanunay, ma'am. Salamat, Thank you ma'am. kayo. Thank you so much, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Pre, ay nag-ingon diri, pre ba? Unsa man to? Mga hindi sa tubig ni mo, pre, pero imnon daw ni mo daan. Ha? Ano, pre, oh? Salamat kayo, ma'am. Si ma'am kayo Thank you kayo, ma'am. naka-orange. Thank you kayo. God bless always, ma'am. More blessing. Thank you. Salamat, ma'am. Amping. Tubig, pre. Ay, nagtubig si ma'am, pre. Wait lang. Ito naka-orange, oh. Hala, unta, ma'am, makatulog ra ka, ha? Oo. Unta sa imong mga damgo makita ta. O sa man, mauban na lang ka sa kwak, hindi na makabawa. Bitaw, ma'am, hugutan ni mo mo gagos, ma'am. Ay, hasta yung hugot na. Huwag na pa'y kanina, di dyan yung kabuhi. Aray ko, ma'am. Natouch si Juan. Salamat kayo, ma'am. Thank you so much. Pre, dali, pre, giyaw si ma'am, pre, giyaw si ma'am, pre. Mga tubig. Ito, Sige. si ma'am kanina naka-orange, oh. Inumon ako daan, ma'am. Kanang Inumon ko ni mo daan. Aray ko. Ay, mga sa happy anniversary po, Vicky Marquez, sir. Salamat kayo, sir. For the second time around.